Good morning, everyone. Now, good morning, my people. I greet all of you. My brothers and sisters, na something carry us come this morning about one little girl of 17 years wey dey stay with me. Her name na Beatrice Oshoke. So na the mother be this. So this girl, like this lady now, na my dad tenant, but I take her as a sister. She get four children. So this Beatrice wey dey stay with me so, na im be her first daughter. So we get one time when I go my dad side, things no dey well for the woman. Na only she dey take care of the four children, and her husband leave the four children for her. So na only she dey suffer, dey take care of them. So when I come, so I tell my stepmother say the girl wey dey stay with me before, she don comot, so I need new person. So now Mama Beatrice say, "Ah, aunty," so after I comot, come tell my stepmother say, "Ah, since me need person, say abeg, say she go want make her daughter and her son, since I say I need two people, make dem stay with me." So meanwhile, my stepmother children still dey with me. So I come tell her say no, say I go prefer one. So na that day na I even see the Beatrice well sef. I no dey too go that side. So when Beatrice come, Beatrice dey stay with me. The first 3 days wey Beatrice spend for my house, before Beatrice even follow me, my stepmother tell me say, this girl wey dey follow me so, say na good girl when it comes to maybe if e still dey respect or anything. Say, but the only problem wey she get na men. Now when my stepmother tell me, I come say, "Ah, ah, how small girl like this go dey do men matter?" I didn't believe her. I just believe say maybe she no want, as in, I no know how to explain am. I come dey sense maybe jealousy or something like that. But I just say, "Maybe na cause say maybe she wants, maybe it's okay, na only her pikin dey stay with me." But I no just look down. So I no really reason the matter because I be no believe am. So when Beatrice start staying with me, my stepmother come tell me say make I check, say Beatrice has a lot of SIM card. So that word wey she talk, so I picked that word. When I check Beatrice, I saw three different SIM card of three different network for her hand. So she bring phone, she dey insert those three SIM card, dey call different people. When I check those SIM card, I know I see a lot of men number inside the SIM card. Na only one girl she save with Blessing for inside. So my stepmother asked me, and the mother, yeah, asked me to collect that SIM card from her. So I collected the three SIM card. I keep am. So one day she dey wan go write WAEC because she enroll for WAEC. She dey wan go write WAEC. She come say she need the SIM card or something. She wan send message go give her teacher for school and all. So me, I be very free person. And when person dey stay with me, I dey treat them like my own children because I be person wey dey fear God well well. So when Beatrice, I give her the SIM card, maybe she collect number, I no get to check wetin she do with the SIM card, you know. So she go write exam, come back. No, when she come my house like 3 days, the third day, one furniture guy come work for me. Me no know say as that furniture guy come work with me, Beatrice don already get new relationship with the furniture guy. So na my little boy, na I find out when they dey do my love, my love for inside my own apartment, from where I dey put my things, my closet. So I come meet Beatrice with the boy inside there. Now I ask the boy say, "Ah, see wetin my son tell me just now." The boy say he no force Beatrice. As he talk to Beatrice, Beatrice no want. Beatrice for tell him say no. Say, and moreover, na Beatrice na find him come, where he come work, na Beatrice na dey follow him for nyash. You understand? So the boy was now rude as he dey talk. So I actually, like, in my house, and he dey talk rubbish. So I call the boy oga. Inside this matter sef, the boy was sacked inside this matter. So some people come tell me say me no go too blame that boy. Na Beatrice me go beat, Beatrice wey your new come. I come still give her grace. I warned her. Say, "You can't do that in my house." I warned her, that one pass. Beatrice continue to do more. Me no know say later she beg say she don change. She no go do am again. She no go do anything that has to do with men again. She dey do a lot of things. When you send Beatrice message, e go quick Beatrice come out. So when she beg me, she come go tell me say make I beg her parents, say she no go put disgrace for their body again. Me come really call the parents, come say, "Ah, your daughter don change." Say I still dey look her. For my office, I dey do a lot of things. I'm into skincare. I get my own brand. We dey sew, we dey make cloth, dey sell. We dey do makeup, barbing salon, a lot of things dey inside there. I come tell her say, as you write your WAEC finish, you go learn work for here. Never. What Beatrice was expecting, na for me to dey give Beatrice, maybe since a lot of people dey come my shop, dey buy things. Beatrice wants say me suppose dey give him man. I no fit spoil another man pikin. The only problem and the only crime wey I commit na to dey guide Beatrice as somebody wey dey stay with me for house wey I no want make she corrupt. That was the only offense wey I commit. So to cut the long story short, 3 days ago, day before yesterday, I sent this girl. And if she dey put the same, she does not clean the house, nothing. But I no care because I no see her as another person. I see her as my own person. Because the mother lives in my father's compound. You understand? So, 3 days ago, I sent Beatrice message. Go buy fuel come. Quick, oh, customers dey shop. NEPA seize light. Run, go buy fuel come. She say fuel don finish for gen. Oya, quick, run, go buy. My brothers and sisters, I no even look say this girl. Say, because I notice say the new sandals wey I buy for her and the new purse of 5,000 naira, na she owe. But I no dey look other one. She dress, she wear the jeans shirt and black jeans. So I no go care, na me dey buy the things for her. I just believe say she need to dey fine, dey come office. I no need to say, come wear one thing, make she be like mad person. No. So, this girl, I don't know wetin this girl dey find. Even cream wey she dey use. Na my set of this 20,000 naira set of cream. Na I give that girl, wey that girl dey use. I don't know wetin Beatrice dey find for me body. My brothers and sisters, you know say I send this girl, say, run go buy fuel. I no fit send her go filling station. Filling station is too far. I say, just go this junction here, buy black market. Na so Beatrice reach the place, I no see Beatrice. 30 minutes, I no see her. I leave all the customers wey dey my office. I drive enter my car, go find Beatrice. As I reach there, no, after 30 minutes, I send another of my boy, say, go call Beatrice come. What is she still doing there? With money wey I give her, no be money that for give her change. Na to just buy comot for there. What is she doing there? That one go there, say no see am. I say, ah, ah. I begin find Beatrice pass everywhere. This one so, don dey enter 1 hour. We find her enter 2 hours. E dey go 3 hours, we never see Beatrice. So I come get to, so okay, make I go the fuel place myself. As I reach there, behold, I see my jerry can on top of table for there. The blue jerry can. Wey I take send a message, dey on top of table. Now I say, madam, abeg, this girl wey bring this jerry can, wan go buy. Abeg, you don, no be my jerry can, but this is empty. You no sell fuel for her. Where she go? Now the woman say, ah, when she come here, because she first dey stroll, dey buy fuel before for black market from her for here. When she come here, she tell am say, give me your phone. Beatrice actually left her phone so that if she comot, make for no fit trace her with that SIM card. She left the phone in the office. She go that place, beg the woman for phone. The woman say, ah, he dey charge her phone, and moreover, she no get credit. Now Beatrice beg the next boy wey get shop for there. Say, abeg, he wan call him madam. Deceive the boy. Say, I wan call my madam to ask my madam, say the how much fuel she send me. Now the boy say, okay. Now the boy say, you go pay 100 naira. He give Beatrice. Beatrice no call me. Instead, the boy say he dey hear Beatrice call one other person, say, make he come pick him for where he dey, say he don get chance to comot. Say na that one drive come. Boy wey Beatrice no know before. I no know so this why. Wey Beatrice go say, I will say, Beatrice, go buy lunch wey I wan eat. I no know. Beatrice, sometimes Beatrice go take. He go say, they say the food never cook, they never cook the food. He come wait make they cook am. I no go beat am. I no know say na boy around there, na Beatrice dey go meet. Na Beatrice go tell me say food never done. Na make she spend time. I go still leave am. My brothers and sisters, na 3 days na e dey now. We never see Beatrice. That boy wey carry, wey Beatrice call for phone. Beatrice delete the boy number. The boy tell Beatrice to delete the number. Come on, wey take call with that man call. Wey take call with the man phone. Beatrice delete the number. Mo for no fit. The boy say make Beatrice delete am, make for no fit trace am. Beatrice delete the number. 3 days now. After when I no see am, 3 hours, I go police station. I go lay complain for police station that day. The matter, the case dey police station. 3 days now. As I dey tell you so, Beatrice dey inside this GRA here. Or na only God know where the boy carry Beatrice go. We no see Beatrice since 3 days now. Na her mother be this one. Make her mother talk im own part. Wetin I wan even talk? Wetin I wan talk for here? When pikin see better place to stay, dem say pikin dey hungry, na make pikin dey waka waka, dey find where dey go. Wetin man wan give Beatrice when make Beatrice no fit pull head down upon all the suffer when I dey suffer dey follow Beatrice? Beatrice just get up. Ah, Beatrice get up, go buy fuel come. Beatrice just comot, comot. E comot like that 3 days now. Beatrice no come house. Beatrice no fit call me. Beatrice no fit call house. Okay, if you say sister go beat you, you come back. You no fit come my house. You no fit make call. Beatrice know my phone number. You no fit call me. You no go meet the papa for where he dey. How many years now papa leave them for me? Only me dey carry their load dey go. I no fit leave them because of they go suffer. I dey suffer, dey follow Beatrice. Beatrice no do this one. I say if he make am, he go fit help his brother, he go help his sister. Beatrice don run comot. 3 days now, Beatrice no come back. Beatrice no call me for phone. Beatrice no even know whether I dey. I dey house, dey suffer, dey follow his brothers. Beatrice, if you God bless you, you go fit take care of your brother. Beatrice just follow man comot. The man wey put Beatrice for house, I know say na woman still born you. As I dey cry so, your mama go still cry. You get mind to put pikin wey you no know. You no know a mama, you no know a papa. You no know whether na family for come out. You put her for hand for 3 days. You no fit say, "Call your mama. I wan talk to your mama." You dey here, make your mama no panic. You just get comfortable. You dey comfortable for where you dey. I no go talk anything. Dey sleep with another man pikin. If you like, you come house. If you no like, no come. But all I know, the case dey police station. The boy so wey carry you, I know say him mama na still born am. He no fall for up. And he go go jail for that thing. If e good for me, as e do am so, e go still go for am. Then this Beatrice make e come house. Tell Beatrice make e come house. Nobody go beat Beatrice. Tell am make e come house. If you no fit come sister side, make e come my house. My house dey. Na wetin I wan just talk be that. I no get wetin I wan talk. Beatrice just put me for suffer since day before yesterday. I no dey sleep. I no dey sleep. See thing wan kill me because of Beatrice. Na bad I do? Because I see person wey go fit help her for life. The papa no leave am. All the family, all the papa people no dey call, no, they no even know whether they dey exist. Only me just carry the load. Beatrice no know all those one. Na to follow man, na him know. Because of them, na I just dey like this, dey suffer. I say if I suffer straight there, when time reach, I will still enjoy them. Now, this one Beatrice wan take pay me back. Beatrice, dey call house anywhere you dey, dey call house. I know say you dey see me now. Dey call house. And moreover, the case dey police station. Me wey you dey stay with, wey your mama beg me say make I dey look after you, No be say dem dey suffer you. You no dey suffer. Dem no take See house wey you dey stay. Dem no dey suffer you. You say never. You say I refuse you. Even though that day when dem say comot, so when I come, when the sister call me, I see many things wey dem dey do, wey dem dey do criminal. The one wey dem say dem dey do before dem come send out the message, e still dey there now. The sister no fit do anything. Everything weak, weak everybody. If you just run comot. Beatrice, you comot. Then the boy wey carry you, and we go post Beatrice picture for Facebook now. And I wan beg all of una, abeg. If I post this boy, this girl picture for Facebook, anybody wey, make una join hand together, make we put eye down. Anybody wey see this girl for anywhere, make dem hold am. The person wey fit deliver this girl to me, I go pay the person 50,000 naira. Then for the boy wey carry Beatrice put for house, the case dey Gbor police station already. No worry, you sabi kidnap another person pikin, put am for house, dey sleep with am. As you like, dey sleep with am. No worry. That girl so, you forget say na person born am, and you forget say na another person na e dey stay with. Me wey dey stay with, I no be, na video, live video and comedy na I dey do. So a lot of people know me. Me bro put am for Facebook now say anybody wey see Beatrice, make the person I go put her picture. Make dem bring Beatrice for me or show me the location. I go drop my number. If you fit see that girl, you will be rewarded with 50,000 naira. If you fit see am, then for the boy, I pity you. You no know the case wey you put yourself so. If you know the case wey you put yourself, this case involve so many things. Involve so many things wey you put yourself. Na that one I get wey I wan tell you. Mr. Oga, wey sabi carry on that man pikin underage put for your house. No wahala. So my people, abeg, as I talk, anybody wey fit see her, make una put eye down. I go give the person 50,000 naira. Wey fit see her, call the number wey I put for this phone, the number wey I go put for this video. You go call me with that number. Then you will be rewarded with your 50,000 naira once you don get whereabout of her and the police don fit hold the boy and hold Beatrice. Thank you very much and God bless you. Which person? Which person? But we no see the, he said the man no We no know the person wey she say call. He say, but he lie to her, say he wan go call him madam. He say he wan call him madam now. No be say tell you. Now he take beg that man for phone. The man wey he beg for phone, that one don comot. That one just come 'cause he buy something. Now Beatrice beg the man. Now the girl wey dey sell fuel join her beg. Say he wan call him madam, he ask him madam. Say how much fuel he wan buy. Say Beatrice go go make call. Dem no know wetin Beatrice talk. Say Beatrice come leave the jerry can here. Come comot with the money wey give am. Comot go meet the person wey he call. Baby girl, the man wey use the phone call, where the man? He dey sell Where the man wey you use the phone take call for here? Where the man? Where the man dey stay? Abeg, ask the man wey collect the number. Help us na, abeg. Abeg, he dey there. Ha, abeg, go meet her abeg because. Eh? Okay, Beatrice delete the number. Wait, take call. Okay, na your phone take call. Bros, na your phone take call. And he delete the number comot. Na pikin wey dey stay with me o. I say na fuel. Pikin wey dey stay with me. Na fuel. Na mama me dey follow, mama still dey call so. She follow. She for just me. She beg on me and my phone sit down for there. Now he beg us, say, abeg, say, what Okay, he beg you say wan use your phone. Yes, that's me the coffee. My friend called me later, say na $1 per minute. So how many minutes you may say na okay, five. He want Abeg, talk to your mama. Explain to your mama wetin you dey tell me so. Hello, good afternoon, madam. No, as in Joe, I no tell you. If I dey tell you, I tell, wait, make I quick open am. They don't know. As soon as she not comot. No, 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 she not buy the phone. Bros, where your See my jerry, the jerry can dey here. She leave my jerry can for here. 1 hour 30, maybe 2 hours now. I don find am pass everywhere. That number I for come out, I for see am. I for go be like this, e go be. Depends on the phone. Mama Beatrice, you dey see your pikin wey you born? You see this kind pikin? You see am? Go see mama. Maybe mama dey phone call. So your mama say no dey there. Go see mama for where? No, I say if you wan work, I fit use that one take play trick. No be say go back for your job, job. See jerry can. He leave jerry can. Leave jerry can. Leave my jerry can for here. He? Na for me to go Igbo police station. Ma, you go Igbo police station. Because the mama tomorrow fit talk say no know that. Yes, I dey go police station, Mama Beatrice. I wan go write am down for police station. Dey hear me? Say, he say use the phone call. He use am take. She know wetin she. The worst of all, she delete the number come for your phone. And you send am message, make that same phone, na you put. Different things dey happen. Where e go na make God no let bad thing happen to am. Mama Beatrice, say you dey see your pikin. Talk now wey dey nice, so you go say no dey that one wey we just dey talk. Yes na. Eh na. No dey that one. Pikin dem no dey use nothing dey play. So na him. Go carry Jerry can.